Амӑшне каларӗ хӗрӗ вӑрттӑн, ерипен. Эп вӑрҫа каятӑп терӗ, маншӑн ан шиклен. Амӑшӗ чӗр пӑхрӗ, эсӗ чакрӗ, чакрӗ вӑй. Хӗрхенсе куҫҫульленмесӗр тӳсеймерӗ хӑй. Куҫ тулли тӑрать чипер хӗр унӑн умӗнче. Таврара кӗрлет хисепсӗр юн тӑкан тӗнче. Эх, анне чӗри, ҫунать-ҫке вӑл ҫапла ялан. Ҫумӗнчи ӑшӑ ҫуначӗ пушшине туйсан. Йӑвине тӗрӗс-тӗкелӗн вӑл усрасшӑнах. Ун чӗппи ӗнтӗ тӗкленнӗ, вӑл калать сӑмах. Ан йӗрсем, тет вӑл, ан макӑр, ан кулян, анне. Астӑватӑн-тӑр, манман-тӑр ху каланине. Пул хӑюллӑ, тӳрӗ чунлӑ, тетӗн эс мана. Вӑхӑт ҫитрӗ, вут та ҫулӑм хыпрӗ таврана. Вӑхӑт ҫитрӗ, тӗрӗслетӗр самана пире. Камӑн-ха юлас килет-тӗр хыҫалти ретре? Халь Мускавшӑн хӗрӗнеҫҫӗ тӑшмансем, пӗлеп. Эп Мускав хӗрӗ, аннеҫӗм, комсомолка эп. Эп паттӑр пулса килӗп, каялла киле. Эп паттӑр пулса вилӗп, сывӑ пул, пилле. Тирпейлӗ пӗчӗк пӳлӗмре юлаҫҫӗ ун кӗнекисем. Хут кӑранташӗ, ӳлӗмрен йӑлт кирлӗ пулӗҫ-ха вӗсем. Кӑҫал урӑхларах йыхрав. Пырса шаккарӗ кӗркунне. Ноябрь те ҫитет. Мускав уҫман та-ха чылай шкулне. Шкул ачисем уйра, ялта ӗҫлерӗҫ ҫу каҫичченех. Тыр-пул, паранкӑ, Зоя та пӗр колхозран килейнӗ ҫеҫ. Килсессӗнех унта-кунта вӑл чупрӗ хӑй ӗҫӗпелен. Каясшӑн пулчӗ хӗр фронта. Анчах ансат та мар иккен. Тен, госпитале кайӑр, а? тесе сӗнеҫҫӗ хӑшӗсем. Анчах ҫав-ха вунсаккӑра пусайнӑ, хӗрхенеҫҫӗ тем. Пӗр командирпалан тата курса калаҫрӗ вӑл кайран. Илсемӗр, терӗ, отряда, пуласшӑн эпӗ партизан. Хӑрамӑр-и? тет майӗпен ҫав пӗлӗш командир ӑна. Ҫӗрле, вӑрман, эсир пӗччен. Ҫук, терӗ Зоя, ӑнланап. Ун хӑмӑр куҫӗсем таса, ун шухӑшӗ пӗрре, паллах. Леш командир ҫаплах тӑсать, татах ыйтать сӑнамалла. Тӑшман тытсан сасартӑках Пӗлетӗп, хӗнӗҫ, мӑшкӑлӗҫ, ыратӗ, терӗ хӗр. Анчах эп тӳсӗп йӑлт, хупланмӗ ӗҫ. Ӗненӗр, хам юлташсене тыттармӑп эпӗ нихӑҫан. Ҫын тинкерет, ҫын ӗненет. Ҫуралчӗ ҫӗнӗ.